and try to do better next time. So my challenge is this. Choose growth instead of comfort. Take one mistake or problem from this week and think carefully. Ask yourself, what can I learn from this? How can I improve? Doing this will help you become stronger, smarter, and more confident every day. Let's also focus on the internal work that truly increases our confidence. And I want everyone to remember this. True self-esteem comes from inside you. You do not need to likes, comments, or followers to feel good about yourself. You are already enough, just the way you are. My challenge is simple. Every day spend a few minutes thinking about one thing you did well or one strength you have. It can be something no one else knows about. This will help you feel proud of yourself and build confidence that lasts, even if nobody else notices. And also, remember to be kinder to ourselves, our real selves, unfiltered version of who we are inside. This is the part of us that feels tired, scared, unsure, and sometimes broken. We may not show this to others, but it still deserves love and understanding. Instead of being too hard to ourselves, we should learn to be patient, gentle, and forgiving. And at the end of the day, being real and kind to ourselves is what truly matters. Fantastic. This has been The Filtered Life. We hope this conversation gives you the courage to pursue authentic growth. Now, I would like to ask everyone to share something that made them down or mga experiences nga nagpa-down, na feel nila nga down sila sa ilang self. Tapos, unsang ilang gibuhat to conquer this para ilahaning masolusyonan and to become better versions of themselves. So let's start with conquering. So, based on my experiences, ever since kanang bata pa ko, I always think about ngani akong family, nganong broken, nganong kanang layo akong papa, then kanang and I always kanang feel pity about myself kay kanang masuya, syempre bata masuya kasi uban nga kanang classmates nimo nga na complete sila kanang nay mama papa nya kauban kanon nila especially every special occasions, yeah. And then kanang but syempre ay kanang makahuna-huna sa bright sides. Yes. Even though wala ko ay kanang layo akong mama ug papa kay I have loving grandparents, auntie, and then that makes me feel kanang the comfort, love that I need. Yes, thank you very much for sharing. Yes, that's so true because even if
our families are not around, we still cherish those people na pagka-parents sa atua in times nga wala ato ang parents, diba? So, yeah, very insightful jud nga hunahuna nga mindset para makonquer nimo na nga feeling ka ba nga naay something nga nagkulang ka, something nga luag sa imong self. And very thankful sa imong mga aunties na nag-care sa imong. Yes, thank you very much. Now let us have Julian. So, there was a time where I felt lowest. A day where I could overcome the regret of not Yes. achieving my goal. It was my first feeling lowest because I felt inferior to others. Yes. I felt like I couldn't do well. I felt helpless as I watched them. So, on how I compared this challenge, I motivated myself. And I took the words that my family and my friends told me. And as time passed by, I realized that I changed and I improved. I don't think of anything that can bring me down. Nakabudget na. Thank you so much. So that is a very confident conquer tactics you have. Like, it's true. Like, maminaw ka sa imong mga friends, sa imong families na hatag din mo og mga advice kay they also have life experiences the same sa imong ha. So, makaingon ta nga gilaghatag kay magamit din mo in the future. So, it's very good na Therapy ganito. confident ka and bold to yourself because it is what we need to survive in this 2 world. years na. And thank you so much for sharing. Now, let us have Ralph. Ralph. Okay, so for me, I experienced solo myself, like to the point na hapit ko ma-depress when I was in grade 6th grade because those years magod kay hilig ko og apilog ka ng mga out school competitions because my teachers forced me na i-appeal ko ba. Maingon sila nga dapat tumapil ko na nakuha ng skill, for example, the journalism, Scrabble, mga math book, mga spelling, mga spelling test, na yan. So, okay ra to siya, like, nakada ako sa division, to the point, nakada ako sa regional, but then, one time, hapit ko na sa national, so, nangayon sila permission sa akong parents, nga pwede ba daw ko ipadala dito sa nationals, but subuta po akong parents kaya nag-assure man sila, ilang nag-assurance akong parents nga pwede ra ko mag-apply sa mga activities nga ako na miss while na ako sa competition. But then, mo to kay kanang wala ko tanong mga competition kay of course kay nationals tapos layo na kayo, so mo to nag-stay na lang yun ko, ako na lang yung paubaya sa upan. Mo to, nahuman ng competition week, naulit ako, tapos nisod ko sa school lab. Naka-realize ko, daghan ko na-miss na mga quizzes, mga summative tests. And then, na-try ko approach akong teachers, but then, refuse sila og hatag na akong second chance. Tapos sila ang naghatag sa akong parents ng reassurance, nga ila daw kong tagaan og mga retakes para makatake ko. So, at the time nga mag-announce na sa mga with honors na, with honors na sa end or sa finals, kay ang akong final grade ato is 89.4. Tapos, namura ko na kuan ba, like, na-low ko na self kay as in, like, mura ka, buhat lang na akong imong isa ka ba yourself for the school image, tapos, hindi ka matag ko dyan. Mura, kaya dyan ako, low dyan kayo ito, nga ako nga, like, tanaw ko sa ako mga classmates, di man sa kabuk na honors. Until now, karong na year, guys, mataib mo appeal ko siya. Mauto, wala ko nagpagtabig sa kinsa for 1 month. wala may door ako. Basta ako mamartong katabig. So, ang ibot ato kay Kurting padayon ko. Akong tanong na tumunta ko high school, kay depressed ko but then tanaw jud. So nag-high school ko, ato na ko na nagka-meet ko mga tao nga mas grabe pa dahil sila og kanang experiences mga tiyo sa kinabuhi. kuanan di ko Tapos mao to, ang ako ang busuhan. tactics is magunahon lang ko nga dili ni ang kanang time nga mag-feel ko. So like acceptance. Balik sa Oh, yes, acceptance and confidence. Because if not mo to confidence, kaya natin confidence na face sa mga failures. Tapos, natay
better ka as a Day, person. kasi early yun. Ato ano siyang i-apply sa atong self. So, ano siya? Why? Mo itong Iya self-enhancement. to Like, nabuhat. try to accept Nasa your siya yung mga failures anak. and to find ways on Ano how siya you sa could pati. assess asa mo ka-assess other people. Natuwa ko niya. Unsay unyong kulang kay para kung namin kulang ato mo ditrita mo puno para ma-success mo in the future. So, thank you. Actually, di man sa puli sa nimutan ay di man sa nimo unta kani nga kadtong kuan na kay namis nga kuan kay syempre gihatagan ko assurance imong parents ana so confident na sila about sa mga activities nga mo mamis kay na kay kuan ka na Once to kay mga ang consideration ba na kay consideration ang nakasayop lang nila kay wala sila nitupad sa ilang promise nimo and then kuan mayo kay kuan you find ways na ma-overcome ka na sultian sa nako yung asawa. But siya So now let's move on to Marinel. Okay, unsa may mga online experience like one time experience na feeling would have impact sa yourself ma-load si ate sa pala sa work. oh So, mo to. Kanang ay daghan jud kay nga pagsuway yes na lagi ano. unsa man nimo ang coping mechanism Kuan maminaw rin ko music niya magbasa niya kuan magig ano bilo sa akong friends niya karon sa nga year kay mag-oras sa biya ko na kuan nabuwagan Oo. sa akong ex niya sa akong gikan sa biya ko sa kuan toxic na RS yes gabihan no but kan niya kuan sa kanang violente sad kayo kay kanang nagansan kong pasa-pasa ato niya dapat siya grabe oy manapat sad siya so murag wala jud kay kuswerte karon nga year gani murag dili jud para ko kay malas gid ang grabe ka nga year eh malas po kung nga year jud 2025 di jud na para ako mo jud ni pinaka down jud ako nga year Yeah, me too. gabihan Nagdagan kita kaagir nga tuig ba? oh gabihan oy Thank you for sharing, guys. Now let us end this podcast, and I hope that you learned something from our